Ég langar að leggja ókosta áherslu á því að byrja að tala og lýsa því sem við í Norðlingaskóla er að gera það sem ég er að hugsa sem kennari. Það kom að leggja ókosta áherslu á mikilvægi þess að ég sé ókosta heiðarlegur við ykkur. Ég er ekki hérna sem partur af vakningarteymi til að frelsa ykkur öll til fylgis við iPad. Ég er að segja ykkur satt og rétt frá, eins og ég upplifið það. Ég er dálítið komin í það hlutverk í skólanum mínum að taka móti gestum og tala við fólk sem er alveg heimskulega ákvörðum því að ég er líklega sá einstaklingur í öllu þessu iPad-verkefni í skóla sem maður kann mig minnst. Ég er fullyrðingaglaður og fordómafullur og fljótfær og ég mun eflaust segja eitthvað sem einhverjum finnst bölvið þvæla og hérna ég beðið bara fyrirfram afsaka hann rúlega að gerast. En ég reyni eins og ég get að vera heiðarlegur í því sem ég er að segja og meina það sem ég segja og hugsa um það sem ég segja. Til dæmis fyrst mér þátti skrítið hvað við erum ekki kalla hérna mér við hljóðlega mann við að þetta hverna hann er því. Þetta er spes. En sjáum hvað, ég fann þessa dásalegu mynd af skólanum fyrir löngu síðan og satt að segja hefur skólan ekki breyst neitt stórkostlega mikið síðan. Þetta geti almennst verið mynd í bandarísku skóla í dag í mörgum tilfellum, allavega þeim skóla sem ég sá er ykkur sér eftir bandaríkjana skóla. Arkitekturinn og tískan er lítið breytt en grunnurinn sá sami. Ég fann líka þessa mynd. Og þetta held ég að sé stærsta ljónið í heiminn fyrir því að taka upp nútímalegri upplýsingatækni í námshætti. Það er við kennarinn Björk. Hæ, gaman að sjá þig. Og ég vil að við byrjum á að skoða okkur hans. Hver erum við? En fyrst langum við að benda ykkur að þessa mín. Sjáu þið það sem ég sá? Þetta er allt í skemmtilegt. Og í raun bara geti ég látið þessa mynd hanga hérna upp í 20 myndir og við myndum bara að spjalla um myndina og ég held að allt sem ég hef að segja myndi koma fram. En, prófum að halda það. Hvað haldið þessi börn sé að læra? Má svara. Þetta, ha? Leikari. Já, nokkuð, þetta eru kallar í ballett. Þetta er Kirov ballettinn, skóli Kirovs ballettsins. Og þegar maður er í huga að börn sem er að læra ballett og er að vera einhverja fremstu ballettdansur heims að stóra hluti í þeirra kennslu sé að láta þeir sitja kjurra á rassinum og snúa rétt í sætinu og því snýrtilegum skólabúningum. Þá ég okkur á mandandi því umhúsum við það hvað við erum að læra að læra. Allar að mér. En skoðum okkur. Við kennarar, við erum kvenkyns. Yfirgnæfandi meirihluti. Karlarnir jafnir stoppa stutt við, hoppa í eitthvað betra en leið og tækifæri gerst. Ekki satt. Karlarnir taka að sér hetju hlutverkin, kenna unglingunum sem er svo óstýrláttir. Eða kenna erfiðu bekkjarnir eða gera eitthvað svona matsjókjallar í skólanum að menna konirna sjóðum restina. Nú býst ég alveg við að móka einhverja, Björk, þess er ekki betið því. Við erum allt of gömul. Við erum æma form. Það er 14 sinni fleiri kennarar á Íslandi, samkvæmt starfsáttarannsóknum, 14 sinni fleiri kennarar á 70-saldi, þetta er frá 20 til 25. Hópurinn frá 20 til 30 örlítið. Langflesti kennarar eru vel, er allavega að stappa vel við það að vera nýðalda. Við erum ekki miklu farfuglar. Meiri hluti kennarar á Íslandi eru aðeins kennt í einum skólu. Nokkuð margir hafa samt kennt í tveimur og einhverju í þremur en eftir það lækkar þetta rætt. Og við vitum þá öll að það er lítið á kennarar sem hafa farið víða, oft sem svona einhver vandræðar, einhver sem þrífast ekki starfi og það er dyrt að endast lengi í skólanum sínum. Og skólastjóra líka það sem mikla hind hafa tekist að hafa sama fólki að störfum í 30 ára aðeins einhverjum. Ég held að þetta sé tómþvæla. Ég held að þetta sé kolröng áhersla, ég held að þetta er mjög gott að flakka og stoppa styttra á hverju slagsi. Ég byrjaði að mín kennslu fyrir til þeim sjá Björn og hennar yndist að manni er Matthíasi, vestur á fjörðum. Og fór þannig til Akureyri. Ég ætlaði að kenna hringinn, þorði ekki austfjörðina.
en ég ná nokkuð mörgum skólum og ég leit á þessi fyrstu ár mínu kennslu síðan hluta mínu námi. Að fara að kynnast mismunandi tegundum og skólum og mismunandi samfélagum. Og þetta er þúsund sem betra námi en það sem ég fengi í nokkrum háskólum. Og það ekki vegna sem ég sé það mikill gallagripur að ég hafa ekki ennst á hverju stað, það bara einhvern dag eftir ákveðið langan tíma, þá held ég sé gott að breyta til. Við endum okkur illa. Þessi ágæta kona í Alabama er á fullorðinsfræðslu námskeiði, hún er 82 ára og hún var langbesti nemandi. Á hverjum tímapunkti að græna svona þeir nemendur í þeir kennarar í skólum sem eru ekki að mennta sig neitt. Eins og eru þeir sem eru að bæta við námskeiði. Þessu þurfum við að breyta. Við erum einangruð. Þetta er stóri, stóri, stóri vandi. Við kennum ein, við erum ein, við erum lokuð inni. Og þessi hræðilega háa bláa súla eru kennara sem er næstu í alltaf einir í kennslu. Og við mötum. Karlinn, maður, konuna sína, mannlegri þekkingu, vona matar barni og raut og kennarinn matar nemendur í beinni kennslu. Og það lang algengasta kennsluaflið. Og ef við berum hann saman við nemendamiðar í kennslu þá sjálfur að það eru súlina allar heimilin þar sem nemendur fá sjálfur að stjórna sínu verku. Bláa súlan eru nemendur sem fá aldrei samkvæmt upplýsingar frá kennurum þeirra að vera að vinna verulega mikið sjálfstæð. Þetta er líka partur á andamálum. Við mötum við mikið. Við hungum inni, förum ekki nóg út. Og kerfið er að byggt upp þannig að það er allt saman mjög erfitt. Ég fáið nefnda upp í 40 mínútur og það klæði sig í skóna og útlunan tekur hálfan þann tíma og fara úr þeim tekur hinn helmingin. Það þykir labba hring skólan og aftur þeim. Þannig að kerfið er okkur mótrætt í að breyta þeim hlutum sem þurfum að breyta. En viljum við breyta þessu? Já, sannarlega. 30% kennara segjast aðspurður að sátt við það með kennara. 70% er vilja breyta. Og hverju vilja það breyta? Tölvur, nummer 1, forrit, nummer 3, út, nummer 2. Það er á eftir umræður, leikir, þemu og verklund. Kennarar eru mjög meðvitað það hverju þeir vilja breyta þessu. Þeir vilja hafa betra aðgang að tölvum, þeir vilja fara meira út, þeir vilja tala meira um börnum. Og þetta sýnir okkur það að þó að kennarar séu, og það sé bara glanni, að þó að kennarar séu að kenna illa, að þá er ekkert að því efinnætti í kollinum aðeim sem að segja hvað góðkennsla er. Við vitum öll hvað góðkennsla er, en af einhverjum ástöðum þá hefur okkur ekki tekist að skapa þannig aðstöð að við getum kennt eins og við viljum kenna. Þessu viljum við hætta, við erum allt og mikið af þessu, allt og mikið af vinnubókum, allt og mikið af ljósutum verkefnum, allt og mikið af fyrirlestum, sem kallarinn þetta að segja hér, þessi ég er hljóð nefnum ekki við. Þetta er upplifun nefndast á sjálfum sér, nami upplifir sig sem hálfgjart undur þegar kemur á tölvum, þegar þetta er sér stórkostlega hæfa, þegar við notum tölvur og fjölbreytta nátt, mjög fáir hafa lítið traust til sín í því, er kunna allir á Facebook, en einhverjum er fáir. Og næstum engi skólu nota Facebook. Ég loka frekar á, læsa það á inn. Þeir skóla sem nota Facebook njóta yfir nefndi velvilda nemenda sem að þetta nýta Facebook í sínu námi. 67% eru ánægð, eru mjög ánægð með það og hlutlaus eru 17% og eru bara 6% sem eru óhægð með það að skóla sér í þessi leiðin í reyka líka Facebook. Almennt eru nefndir ekki sérstaklega ánægð með annað sem skóli sendið á með heim eða aðrar hérna leiðir skóla sín í einkalíf þeirra. Heimanámið er óvinsælt, mestu í helmingu nefndir finnst það allt og mikið og hinn helmingurinn svona það finnst þetta allt í lagi. En þegar þeir eru spurðið svona nánar og skoðanir að þá segja þetta sem hefna niðri, heimanámið er óspennandi, óáhugavert og það er yfirfallið það sem við komumst ekki yfir í skólanum.
Og þegar kennarinn spurði hverju viljið breyta, hvað viljið ég gera til þess að fá þessi markmið ykkar með upplýsingastækni og tölvurnar og forritin, þá nefnaði þetta. Langflesti segja við þurfum fleiri tölvur. Næst á eftir kemur við þurfum fleiri skjáarfa. Þar langt á eftir koma hlutir eins og samvinna upplýsingastækni, ráðgjöf, aðgangur á forritum og góð efni. Og í síðasta sæti pínu litla krútlega svona þannig að skólinn hafa einhverja stefnu í upplýsingastækni. Mér finnst þetta fráleitt forgangsröðun. Það eru þrjá súlur þarna sem ég myndi leggja alla áherslu á ef að upplýsingastækni þetta nýtast einhverja viti og það eru þessa. Broms, samvinna notkun upplýsingastækni, þannig að kennara sé á nýtana í einhverju samíki hverju annan. Silfur, það sé til starfandi efni sem á að nota. Og gull, að það sé stefna til staðar frá fyrsta degi. Ég ætti sem að byrja á vitlega sem enda. En það staðrættin er svo að það sem hefur gerst er að það er rýnt búnaðir í kennara árum saman nema núna í kreppu, þurrkatíðinni. Það er rýnt tölvubúnaðir yfir okkur sem við nýtum síðan illa er ekki neitt. Ég ætti að hafa orð þetta, þetta segir sér sjálf þegar með það sem ég sagði á hann. Það er ýmislegt til. Við höfum skólavefinn, við höfum stoðkenna, við höfum námsframvinduna í mentor, við höfum stjörnufræðivefinn, við höfum krossgátuvefinn, við höfum alþingisfræðsluvefinn, við höfum gagnvirka vefi hjá námsgagnastofnun, vísindavefinn og þetta er ákaflega lítið eða illa nýtt, það höfum verið alla tíð. Það er búið að eyða gríðarlegum fjármunum og vinnu í það að búa til efni handa okkur sem við nýttum illa. Það þarf helst að vera einhvern veginn þannig að það sé algjörlega innbæll til að við notu það. Eða, ég hef þess að vísindavefurinn sem mest notar, sem upplettir inn það. En af þessu er þetta sáralíkning í það. Það eru samt algjörlega hetjur sem hafa verið að búa til starfrænt umhverfið fyrir kennslu árum saman. Ég hef séð á hann hérna. Starkað, það er ekki neitt það, sem fór í það fyrir mörgum árum, ég er yngra hagsmunni að geta, ég er bara hrósa þeim sem ég skila fór hrósa, fór í það fyrir mörgum árum að sjá þessa sýn að það væri hægt að koma námsefni yfir á starfrænt form og hjálpa nefndi með miklu markvis að skiplaða námi. Og jú, það mótið sem ég gengi ágætlega og hérna, og það virkaði vegna þess að hann læraði sér dóttir mikið að þörfum skólum á þeim tíma. En það er miklu fleiri gangi sem við nýtum illa. Það er einhvern veginn að við erum tilhengjum til þess að nota bara nýjum tækinni sem við notum ykkur gömur. Það er smartur út um allt sem við nota þessi nýttur. Og þetta eru hérna stærsta ljónið, er þetta. Það eru aðstæðina sem við skapa okkur, yfirbröðin sem við vanið okkur á. Það er ekki kennarinn sem slíkur því hann vil nákvæmlega hvað hann vill og hvað hann þarf aðstæðina eru bara rosalega erfiðar ef maður er einn að þátti þetta. Einsendin á einangurinn er versti óvinnunáttur. Þetta er bandarísku skóli. Svona er raunghós hjá bandarískum kennurum sem eiga sína stofu, eiga sína nemendur. Og það safnast upp hjá þeim alls konar drasl og dót og blöð og pappír og verkefni og hlutir sem þeir eru hún að hérna búa til. Og þegar þessi kennur er hætti þá er þessum hægt að bara moka á haugana og einhver annar kemur og byrja að safna sínu drasl hjá þeim. Þetta hjálpar öðrum ákaflega lítið. Hvað gerðum við? Það er ekki skólabúningar í Norðlingaskóla, við vorum í Harry Potter smiðjum og við gjöldum þetta til sjálf. Ég hef búin á Facebook síðan ég byrjaði að kenna Norðlingastíði í Norðlingaskóla og ég nota Facebook sem aðal upplýsinga veitu skólans og við höfum langbæsta samskipum við nefnum núna mikið foreldra í gegnum Facebook. Og ég kenni núna 76 nemendum náttúrufræði en meðlimir í grúppunni eru 147 og það er vegna þessar nemendur sem útskrifast meðtappar á grúppunni. Þeir eru að náfram, þeir mæta þegar ég setti verkefni og taka við leysa verkefni, senda mig svo post eða skilur og raumur og sjá hvernig gegnir. Þeir koma og vanda fyrir ungu krökkunum. Þegar þau eru að kvarta í reðlisfræðinu eða efnafræðinu og segja það er mjög mikilvægt að læra þetta en ég verið í efnafræðinu og efnafræðinu. Og það er bara orðið samfélag sem að lifi núna góðu lífi utan skólastofunum. Það sem við erum öll saman. Aldursbilið núna á elstu nefnindunum og yngstu sem þetta orðið ykkur að sex ár.
og þeir spjalla alla saman bendaförum erum áhverjum myndbönd og hérna og gengur merkilega vel. Við byggum til námsvefi og notuðum þá mikið og löngu áður en iPad kom til tals þá vorum við farin að nota námsvefi sem grunn efni í öllum svara lesgreinum. Ég setti alltaf hljóðskráf með öllum textum sem ég setti og nemendur sem áttu að lesa en við brennandi áhuga á náttúrfræðinni að þeir hlustu í staðinn fyrir að lesa. Og áhugi þessara krakka á náttúrfræði mældist langt yfir meðaltali á öllum mælingum. Það ekki bara vegna þess að ég sé svo frábær kennari, það vegna þess að ég var ekki að loka úti nemendur sem höfðu brennandi áhuga en gátu ekki lesi sér til gangs. Og við fórum að velta fyrir okkur næsta skrefi, síðasta vor, eins og hundruðir, þúsundir, jafnvel annara. Og við náttúrulega vissum að líklega væri spjaldtölan eitthvað sem við þurfum að taka til greina í okkur útrunningum. Og það enda á því að við ákvæmum að prófa. Við vorum beðnum að gera óskalista til yfirvalda skólans, það sem okkur vantaði, sófa og við náttúrulega byrjaði í nýjum skóla líka. Bara setja á lista sem okkur vantaði og við settum inn hætti 5 eða 10 iPada. Og svo kom bara svarið nei, því miður. Og... og ég spurði af hverju. Og hver sagði nei, spurði ég. Og þá var mér sagt að það væri bara menn við UTM sem er sagt nei. Þú veist ekki að hvernig finnst þau reyndið upp orðið. Og ég var einhvern veginn svona. Og fannst þetta stórkostlegt áris að skoða þetta ekki bara mannréttindi mín og fór í reiðkasti og blokkaði og einhverju lásu blokkið og dreifði því áfram og brátt var þetta blokkum út um allt og allir voru samanlega og þá fór ég að heyra sögur í bæ að ég væri á leiðinni í eitthvað iPad-verkefni. Fólk fór að koma upp á mér og segja, já þið eru að fara að byrja með iPad og ég kom að fjöllum. Nei. Og Óli settist í samband og sagðist að hafa lesið þetta og hérna, ef að við veitum með hvað þeir leðast ára með okkur, þá bara gerðum við það. Og allt í henni heldur bara allir að við værum komin á stað í efnatverkefni og þá endi á því bara auðvitað sem sagði, ok, flott. Fyrst við erum komin svona nótt. Og bara verðum við með. Og það verður að segja við hérna til hrós að þetta var nú meira svona einhver svona undirstjórnandi sem hafði sagt nei en þar á toppnum vorum við náttúrulega búin að pæla í þessu lengi og voru mjög feignir og hafði mjög liðleg að reyna að hjálpa til. Þetta var bara einhver PC hérna stýrikerfisnörd sem að ég lengja sem sagði mér að ég skyldi gleyma þráðlausri tækni næstu 10 ári grunnskóla og sagði mér þetta orðið rétt sko, ég verði að hugsa börn. Þau þurfa að læra að lokka sig inn á kerfi. Ég horfði á hann bara, hvað er að mér? Það er saga flaug og allt í einu bara vorum við komin í hérna samstarf. Við fjóra frábæra aðeina, það var Epli.is sem að hefur hérna hjálpað okkur. En ég vil taka fram samt að við keyptum tækni. Þetta er ekki þannig að epli.is hafi gefið okkur fullt af iPadum og hérna þessum að kom ég í geð og fyllist takklæti. Við keyptum tækin, það var alltaf það sem við vildum. Við máttum eða þessum peningum, við máttum bara ekki eða þannig að iPad. Kennaraháskólinn hefur verið stórkostlegur, þar eru bæði með mjög fært fólk sem vill hjálpa okkur að þróa kennsluhætti og meta verkefni. Solveig þar á meðan sem hefði sagt. UTM hefur staðið sér svo hetjur síðan að þeir komið til vissuð okkur og námsgagnastofnun við höfum í yndistöðu svona hostar hattur sambandi við námsgagnastofnun vegna þess að forstýra námsgagnastofnunar hérna hefur en mjög fúl út í það að ég skulle hafa samið allt mitt námsefni sjálfur og skilur ekki að ég hafi ekki notað þeirra og hérna en þau hafa verið mjög örlátt að það láta okkur hafa efni til kennslu og prófa og mjög opið fyrir því að þróa námsefni meira í þessa átt en hafa brent sér náttúrulega því að þau eru búin að búa til staðar efni mjög lengi og við erum bara ekki að nota og þau þurfa að svara þessari spurningu er réttlætanlegt að fræða peningum í að þróa námsefni fyrir iPad ef engin mun svo nota það. Förum nú aðeins rætt yfir, við erum nokkra vini. Námfús
heitir fyrirtæki sem er að reyna að þróa stafrænt umhverfi þar sem við getum látið nemendur áforma sem finna námsmarkmið, finna leiðir þessu námsmarkmiðum, verkefni og halda utan um það. Krókóbí er, ég fann bara flotta bók á, í App Store og hún var á mörgum tungumálum, ég sendi bara forstjórnum post og sagði ef ég er eftir íslenskri þýðingur eftir og til ég bæti henni í næstu bækur og hann sagði bara ekki máli. Þannig að oft er ekki flóknar en það. Og stjörnufræðivefurinn er að hanna námsefni með mér í fyrir iPad, sérstaklega. Stóra hættan er þessi. Það var hægt að setja tölvur í skólana og kennara kom stutt að nota það bara sem ritvél. Fingrasetning og eitthvað svona almennt, einhver tæknivinna. Það var hægt að setja smarttölvur inn og nota það bara sem myndvarpa. Það er ekki hægt að setja iPad í kennslustofu og ætla að halda áfram að kenna eins og maður hefur gert. Það er útilokað og ef ekki maður gera það, við gleymt þessu. iPad í höndum kennara sem ekki breytir neinu hjá sér mun valda honum og nemendunum miklu, miklu vandræðum. Þannig að iPadin er ekki eins og skjáverkin eða þartölvan sem hægt er að vannýta áfram og hafa samt fulla stjórn. iPadin er eitthvað sem krefur þig til að hugsa eins og hún. Þessi nemendur er ekki að hlusta á konuna sem stóðu við tölvuna. En það var heldur ekki helmingun á hinn nefndanum að gera. Við höldum ofta að við höfum alla innan núna er allir að horfa hinga og það virkar þá allir sér að hlusta á mig. Það er alveg, veist, að mér í tölvunni þarna, Twitta og einhverjar öllu sem kvöldum að tinnu. En það er mjög blekkjandi að halda að þetta sé að ég sé að ná í gegn til allra með að síða að segja það. Mér getur ekki það að síða það. Og það virkar ekki þannig. En þegar aðfendi nefnendum upplýsingarveitu, þá þýðir ekki við ykkur að þetta kranar. Það við geta allir skáfleika. Af hverju eru 13 ára gamlar námskrár og við erum námskrárnastofnum? Þetta er efnisskjöfið lítið. Það er ekki eftir einhverjum. Ég sagði, við erum orðin gömul. Önnu námskrárnir 14 ársíður. Hinn er helmingi lengri. Þess að önnu námskráin, svo gamla, er full af smásmögulegum frekamarkið sem við erum orðin háð. Nýju námskráðan sem gefa okkur meira frelsi, fyllt okkur ótta og í staðið fyrir að nýta frelsi, þá flettum við í gömlu námskráinum sem sé okkur nákvæmlega hvað við erum. Ekki satt. Og þessu þarf að breyta. Stýrandi námskrá hjálpar stýrandi kennara og sérstaklega ef hann nýtur stuðnings af stöðlum stýrandi kennslubók og þeir muni hvað gerðist þegar 8-10 námsefni kom út og geisti. Þegar námsefnishöfundar fór í lið með fjölbreytinu og sögðu ok, nú skulum við fara að semja námsefni sem krefst þess að menn breyti það sem minnur. Hvað gerðist? Það er allir brjónaðir. Það er ekki hægt að kenna þessa bækur. Fóreldrar skilja ekki þegar hún að hjálpa börnum og börnir eru bara í stórkostlegum vandræðum. Þannig að það er ennþá skólar að nota almenn starfræði til dæmis sem var verið að kenna þegar ég var í grunnskóla. Við þurfum að minnka miðlega kennslu og til þess þá þurfum við að leita nefndum vald. Við þurfum að treysta þeim og við þurfum að hafa aðgengilegt efni fyrir það. Ef við gefum nefnda vald, þá eigst þetta að hann mista til það vald og treystur hann að geta gert eila. Og hann getur gett það að skoða mistök. Þess vegna þurfum við að hugsa um þessi valdmörk okkar mitt í kennara og mjög mynda áður við rétt þeim svona tæki og þess vegna eins og gríðar það mikilvægt að stefna þessi skýra að við lagt þeirra stað. Valdefning okkar á vera megin markmið með því námi finnst mér. Og okkar nefndur hafa fengið tæki fyrir að prófa þetta. Við höfum rétt þeim námskráðna, nýju, og sagt og þetta er því að skipulegja viku í skólanum okkar búið til leiðir að þessu markmið. Við kennum þær. Við komum í hugmyndir. Það er besta líka sem ég átt. Við breyttum skólanum í Hogwarts, allir mætti skólamúningum, við kendum hérna efnafræðin breyttist í Potions og þá kendi galdar í dönsku og defense against the dark arts í ensku og nefndum skipluðum þetta frá grunni. Og þetta var frábæðlega góð kennsla, þannig að enda náttúrulega kendu við þetta en við leiðum ráðum hvað vorum að kenna. Við erum nefndur hafa iPad, 30 nefndur nýjöndarleg, þeir fá iPad og þeir fara með það heim ef þeir vilja, ef fóreldrar vilja. Þeir fara ofboðslega vel með tæki, þeir mæta með á hverju mótni, laðin, tilbúin til náms og krakkarnir taka góða undirstar ákvæðin og ef eitthvað er, þá er þessi krakkar sem við höfum svona reynda að temja til að ráða sér sjálf
þau eru strangara við þessu hættur að við. Þetta með þegar vorum að tala um að það væri svona pínulítið mikið sko klíku dæmi í gangi í það sem við fengar aðalparið sætum. Við erum með námsnend sem hittir okkur, ræðir okkur og þá sögðu námsnend eitthvað þegar okkur, við draugum bara sætt. Eitthvað sem hefði bara verið sko síðasta sorg í okkur. Þannig að krakkar sem komið fram við þessu fólk, það hafa sér þessu fólk. En hver eru vandamál? Við erum með ofur samvisku saman nefnendur sem mæla árangur sinni í efninu sem þeir komast yfir, blaðsíðunum sem þeir klára, hversu við erum fókast kennar. Sumir af þessum nefnendum hafa uppfyllst óöryggi. Þeir finnst þetta erfitt. Þeir finnst þau pínlítið vilt og tínt og óttast morgundaginn. Við erum þetta að hjálpa þessum nefnendum tölum. Kennararnir eiga erfitt. Við þurfum að taka eitthvað sem við erum búin að undirbúa á og hérna, þurfum að hugsa allt upp á nýtt og ég á sérstaklega erfitt. Þannig að ég er með samblandan á það sem sögurum að hæpa að það er ekki og ég skora að vera að prófa það. Það er töff. Þetta er erfitt að gera þetta. Mjög athyglisbrosnir, ég veit ekki eins og bara það er orð en mér fannst það. Einstaklingar eiga pínu erfitt með að vera með tæki fyrir fram að sér og eiga að vera að gera það. En það er eitthvað sem við þurfum að kenna. Og það hefur gengið svona upp og niður. Það er einstaklingar sem hafa ekki alveg hendlað þetta og hafa dreist aftur út vegna þess að þeir bara hanga í tempurum. En við vinnum á því með áfórskerðum. Það er að segja nefandi skiplöku hverja viku fyrir sig með því vinnuframlega sem hann þarf að skila. Kennarinn aðtóða sem hvernig náminn er það og ef áfórskerðin er góð þá skiptir ekki máli á nefandi fyrir tempurum stundum ef hann klára það sem hann þarf að gera. Við erum samt með miklu fleiri dæmum það sem gengur vel. Ég hef símtal frá móður, nei, hérna tölvupóst frá móður eitt kvöldin sem var að finna son sinn. Það sem hann var búin að lesa, ég nefnilega, þetta er strákur sem átti mjög erfitt fyrst með að tengjast þessu og ég settist niður með honum og ég fann það út að hann var spenntur fyrir því að lesa Hunger Games. Ég keypti bókina og lét hann inn á iPadinn hans og hann var kominn á blaðsíðu 62 þegar hann kom heim þennan daginn og hann var að lesa síðan. Mamma sendi mér tölvupóst og sagði þessi drengur er aldrei minni nervist lesin eitt flokkminn sér. Og ég fór í skóla svo hann í samfélagur og ég hitti hann og sagði hei, þú lesa mikið og hann sagði já, en ég eyðilaði baðherbyggið. Þá hann látti renna í bað, lesa, það er flætt um allt. Svo erum við með lesmyndastúlka sem var að fá fyrstu verkefnin sem vorum sem PDF og hún sagði bara að allt í einu sáðan hefði ég bara nenni sig þessi PDF skilur þetta virka, getur ekki fengið sem rafbækur. Og ég rétti henni bara aðbúntölu og hún bara bjóð til sína eigin rafbækur búið verkefnum sem hún var að gera. Nú gera þetta er bara standart og sem við nefndum að búa bara til iPhones. Þetta var að mér við. Og svo er þetta gamalt vandamál er að leysa allt sem er það að kennarar, nemendurnir eru að sjálfstæða. Núna til þess ef einhverju er með ofurheyrn þá erum að heyra svona ping með einhvern veginn að tala. Þetta eru nemendurnir sem eru upp í skóla núna í kvissi að senda mér svörin sín. Og spurningarnar eru til þess bara mynd af einhverjum alþingismanni, það er bara spurt hver er þetta? Eða kóngveginn. Eða söngvari hljómsveitar Dóðadögum. Á hverju held hann í vinstri hendi á myndin á heimasíðu hljómsveitarinnar. Og nemendur fara þarna inn og þeir leita og þeir finna. Í staðinn fyrir það sem var sífellt vandamál með þennan árgang. Maður kom til nefnandi og sagði, hvað var ég að gera? Og maður sagði, hvað finnst þau að gera að gera? Og nefnandi hélt að maður væri bara með einhverja hóttinn. Og segðu mér hvað ég að gera. Ég tók nú það myndir í dag, þessi er að lesa. Þannig að finna sig betri stað til að lesa. Þessi með tvo iPada, verkefnið öðrum, hann er að lesa það á hinum. Þessi er að búa til rafbók. Þessi er niðursokkin í eitthvað, veit ekki hvað. Þessi var ekki sátt við í tekið mynd, þannig ég átti að hafa mér. Við erum búin að vera í þessu. Teknaði þetta fall, einfaldaði þessa stæði, greindu þetta í orðflokka og svo segjum við þeim eitthvað og svo spyrjum við þetta í 5 mínútur, hvað var ég að segja? Þetta er úrelt kennsla. Ef þið látið nefnd að fá 100 föll, hvað gera hann? Hann fer á Google teikna og inn á Google teikna fallið og hann gerir þetta 2 mínútur. Ef þið segir nefnd að einfalda stæði og henda þeim að voru fram alfa og það er komið. Ef þið látið nefnd að flokka í orðflokka, þá fer hann inn á málvinnslutól og það greinir hann öll málfræðilega atriði. Gerir hann vísu á til skissu, en það er fleiri en þeir bara svona sælgjur nefnd. Og svo er þetta á torrent. Þetta eru allar stöðluðu kennslubækurnar okkar. Löngu búin að leka út í samfélag úlingarna
Það sem þeir bæta við prófunum okkar, svörunum við þeim, spurningunum, glósunum og meira sér sjálfstæðar heimildarritgerðir. Hvað finnst mér fíknefna vandann? Ég geti bara að dálata ritgerð á netinu og skila það neitt. Og ef við ætlum að láta þess að þetta sé ekki þá erum við bara í tómu rugli. En hvað gerir þá kennari í æfnvættuðin skóla? Hvað gerir starfætt kennari? Tíminn er búinn. Jó, 5 sekundar eftir, þetta er pöntunni. Í stuttum áli þetta, það sem að ég geri. Svona í rúmsmiða systemum. Örstuttum áli þetta. Ég geri öll vinnubókavinna, öll vinna sem framfór á pappír þegar fram á netinu. Nefndu leysaverkinni þá að þeim hraða í þeirri bröð sem þeir kjósa en átta hjálp þá er ég bara tengja myndbönd við efni það sem ég geta, þar sem ég segi, það sem ég myndi segja það bara mjög hjálp í kennslustund síðan greini ég í tællur það sem þeir gera ég athuga hversu mikið á verkefninu minna og ég ber það saman við einhverju árangu þeirra ég athuga hvort að þeir sem klára prófin fyrst síðan skila betri árangur en þeir sem skila segja og þannig fann ég til dæmis nemendur sem lenda í stöðu og tímahrækki ég fyrkja á því ég athuga hvort að þeir leggja meira á sig heldur en þeir uppskera og þá leggja athuga hvort nemendur sem er lesblindu eða einhvers konar röskun ég skoða alla tölfræði sem ég finn og við það þá finn ég strax eitthvað bara sem ég reyna ég ákvað að frekja meira en minna þetta eru nefndir mínir í íslensku eftir fyrsta málfræðibróf og ég sá það strax að það liggur hópur þarna þið sjáum það fylgmi þetta er vinnusemi og árangur áttundu bekkur málfræði nefndir þessi liggja á botninum eru jú of þungun á sig þeir ráða ekki við þetta þannig eftir einu svona könnun einu svona tímabill þetta er fullt af könnun á bakvið þetta þá getur fært það í námsefni sem hentaði þeim nefndir þessi liggja á botninum hérna með mér þetta eru lötu klárukrakkarnir sem fá alltaf háar einhvernir en er ofboðslega erfitt að hvetja ég tók þá í gegn og lét þá í námsefni sem var við hæfi þannig að þeir fóru að vinna á nefndir sem standa upp úr tveir þarna sem eru svona út af línunni þetta eru nefndir sem leggja meira á sig að þetta eru uppskera ég fór í umsjónarkennara þessa nefnda og annar umsjónarkennari sagði mér þetta það er óhugnalegt og sérst að tala með mér um þetta vegna þess að ég var að tala um foreldra þessa barns við erum að tala um það núna í mörg ár að það getur verið lesblinda þarna kennararnir hafa alltaf sagt nei, hafði engar áhyggjur af þessu en við erum að senda hann í greiningu það bendir allt þess að það ekki sé lesblinda og þetta er ekki eitthvað sem ég uppgötvaði þetta er eitthvað sem tæknir uppgötvaði vegna þess að ég nýtti núna annars bara bombið á mér spurningum er ekki einhverjar spurningar Nei, við bara hafið samband, ég meina að við getum komið í heimsóknum í Málingaskóla eða sendið stöldpóstefla sem ég hef svarað sem að ég vil. Takk fyrir mig.